lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tìtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlvt tìyø tìtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt ní ni shíshà mòngzø̀l dvzv́re wa we kaq vgo taqkèní nònggùn zí mìe. Dèni dvdvm vjáng taqsórí nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdùng taqkèní íe. Mvnggv́ng zā vsvng dvbā nò we mvshv́r taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq vsvng vrv̄mò mv́rdv̀ng yv́ngø mvshèr we vsvng, vsvng mvdò tiqlòng taqkèní gor vhǿm we mvnggv́ng zā vsvng tiq gǿ nø dèni Vkàngpè Yesu Kristu mv́rdv̀ng yv́ngø dì lóngì dvgvp záyv̀ng dvbānlv́m rvt kv́mnøt taqkèní røtnímshìe. Vkvt dø kv́mnøt taqkèní røtnímshì dvgvp shèrá mì, bāná mì. Vkàngpè Yesu wv̀l taqkèní zø̀m bǿà mèpvng ang góng taq mvme nǿng tø̄nshì nø záyv̀ng rvnaq vhǿm bǿà rì shèrá mì we wa mvtaq vsvng mvngpung mvdò kaq svng vrá tiqkvt góng lún we vmíng vkv́ng vsvng vrv̀mí lún vdu we vlún vkv́ng dvgùng svng gø vrá vtoshì lún bǿà. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqò pvlàcè lvpat taq gø mvnggv́ngí zā vsvng nvng vbóngì we màshvla we vjàng laqyà rì rvtø̀ mvme nøngmaq vdùng taq vl we rvnaq we mvrà dvmrì vrá nø Gvray nvng vsar dvzv́r we ang dvjàrì yv́ngkèní lutshì mvyǿì nìnø Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø kv́mnøt ní pv̀nciq tushaqì nø dvsházā tubø̀m dvbvnglv́m rvt røtnímshaqì we taq jø̀ngjǿng ni Gvray svngò dvsházā mvkok dvdí tubø̀m dvbvng lòng svng vtoshì lúnlv́m í daqe. Vtoshì lúnlv́m v̄le. Wervt nøngmaq lvpat nò ang dvjà mvbø̀n tvràrì taqø dvdvm vshvtlv́m rà mvtúrì vrá nø Gvrayò dvrá mòngkàrì svng tashàì lùng í nø Gvray svngò angcǿ angcèrì wáshì lúnlv́m Gvray nø nøngmaq kaq svng rvtø̀ vrv̀m vlǿmshìe. Vtòe wa lòng svng dvdvm vjáng taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lúni shvngbe svng pà mvrá. Rvcè ngà bvtá nø nvcv̀mlv́m rì gùr èkwàng nònggùn zìrà we svng gø mvyv̀ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nìrv̀m tiqdø bá yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tø̀ng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò mvyøq rv̀ng tø̀ng zv̀ng gá bv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè mà mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò mv̀rshv̀m lv̀ng gá we mvyøq mècè lúnlv́m rvt wv̀ng poyá yaq tø̄ rvt yv̀ngà. Tìní taq ngàmá mvyøq pè yv̀ng tø̀ng ngàmá nø dvbù nècì rv̀m rv̀m wa yv̀ngò. Zushìlv́m pø̀gv̀m zung màdv̀ng mvkv̀m mvkv̀m mvyøq pè yv̀ng dø̀ng nø dvmv̀n lóngshà nì. Mvyøq cè mè mvyøq chø̀m gø kaq yà ngà mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyø̀n bv̀ng ngø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø ngø̀ng nècì yø̀ngò. Nvcv́mlv́m rì gùr èkwàng, nònggùn zì rá we svng gø mvyv́ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng, mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng, dì mvyø̀ng nø nì rvng tiqdø bv̀l yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tùng tuq dì nø, mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò, mvyøq rvng tùng zvng gá gv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè maq mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò, mv̀rshv̀m lv̀ng gá we mvyøq mècè, lúnlv́m rvt wvng poyá yaq vtú rvt yv̀ngà. Tìní taq ngvmá mvyøq pè yv̀ng tø̀m ngvmá nø, dvbù nè cì rv̀m rv̀m wa yø̀ngò. Zø̀shìlv́m pø̀gv̀m zùng màdv̀ng, mvkv̀m mvkv̀m mvyøq pè yv̀ng dø̀ng nø mvlòng shà nì. Mvyøq cè mè mvyøq chø̀m gø kàng yà ngà, mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyø̀n pv̀ng ngø̀ng mvdv̀rshø̀ng nø ngv̀ng nè cì yø̀ngò. O yòr we nè cì. O rv̀m rv̀m mvlàngò. Mvyø̀n pv̀ng ngø̀ng mvdv̀rshø̀ng nø nè cì yø̀ngò. Akvt nø shvra Gegori í dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go tòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Blaise ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Naqtú taq bø̀n we yoga dvjv́ng vhǿ mò vsvng rì kaq roqgal we Saint Blaise nø Armenia taq dvgùng vl we dø̀ngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Àng nø Kristian rìò kv́mnøt tvrà paqcí vdè tiq gǿí we mvtaq zì svra wun tiq pè gø í yà ngì. Wemèpvng shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún yà ngà nø Sebastian taq svra do tiq gǿ bø̀n ráì. Lucinius gv̀mzø̀ koqkv́m pè bvt taq kv́m vsvng rì kaq dvki vrè we í rvtnø, àngí zø̀mwàng sharì zìzí dvba nò nø roqri mò we lóngbuq taq we vsvng rì gø dvgø̄shì shvrà í yà ngì. Tiqni taq we shvrà taqni shayit rìí àng svng yv̀ng bǿà nø Saint Blaise svng taq mò nø Armenia taq rung we Roma móng øp pè svng tvlē yà ngà. Wedø àng svng tvp lú ngà we tvrà ramø ngà sharø̀í dv̀ngkéò nø shìlv́m dø í we svmaré tiqmè àng yv́ng svng tuq ráì. Wekvt àngí vjú røtnò nø zìzíò we taq weyv́ngø ni wemè svng dvbān yà ngà. Weyv́ng kèní Saint Blaise svng naqtú taq bø̀n we yoga zø̀nlì rì svng dvbānā lú nò we tiq gǿ wa nø vpǿ shvrì ngò we vhøm yà ngà. Gvzà màlé we rvtø̀ taqø ni Saint Blaise nø kv́mnøt tvrà taq dvki vrè we vhǿ mò nø shv̀mkwè raqí hòr chaqò we nvng vgo tuq dò nø shaq nò we vhøm yà ngà. Wervtnø Saint Blaise àngó bóyv̀ng ni taq nø svmi tvróng svng wurgáng hang waò nø vsvng rìò naqtú svng vjú røt shvmv́naò we svng wà yà ngà. Wervtø̀ taq naqtú nvng cing we zø̀nlì dvjv́ng vkǿn ra kvt àng kaq vjú røtshì we taqkèní dvbānā we jejú gø̀mlarì gvzà dvtana yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà shvnvng taq svng tiqkì, ngà otal taq svng tiqmùn, shvtin gvyaqshì nø dvlashì gø pàzvre lv́m ma. Ngà døng tvrà hí gvn rvt, muqlàng dvzv́rrì èrònge, vtv̀l vngvlv́m ngà mèdèzv̀r nvnnvn èrònge. Ngà lvpat svng roqshú pè rvtø̀ vrv̀m ngà shø̀n nø kàngpè wa suq shìrà bø̀mrøng mvdv̀m kàngpè wa ngà dvpkø̀ shìlv́m rá kàngpè wa ngà lòngbuq vlø̀mshì rá ngà lòngdø̀ng. Kàngpè wa sumshì rá bø̀mrøng mvdv̀m kàngpè wa ngà dvpkø̀ shìlv́m rá kàngpè wa ngà lòngbuq vlø̀mshì rá ngà lòngdø̀ng. Kàngpè wa ngà lvpat ngà dvgvp. Ngà shvnvng hvn shvl gø svrelv́m vhømshì gø mòngzv̀l cè cherkong vdòng ngà èmànge èpùmàe. Ngà lvpat svng roqshú pè rvtø̀ vrv̀m ngà shø̀n nø kàngpè wa sumshì rá bø̀mrøng mvdv̀m kàngpè wa ngà dvpkø̀ shìlv́m rá kàngpè wa ngà lòngbuq vlø̀mshì rá ngà lòngdø̀ng. Kàngpè wa sumshì rá bø̀mrøng mvdv̀m kàngpè wa ngà dvpkø̀ shìlv́m rá kàngpè wa ngà lòngbuq vlø̀mshì rá ngà lòngdø̀ng. Kàngpè wa sumshì rá bø̀mrøng mvdv̀m kàngpè wa ngà dvpkø̀ shìlv́m rá kàngpè wa ngà lòngbuq vlø̀mshì rá ngà lòngdø̀ng. Kàngpè wa sumshì rá bø̀mrøng mvdv̀m kàngpè wa ngà dvpkø̀ shìlv́m rá kàngpè wa ngà lòngbuq vlø̀mshì rá ngà lòngdø̀ng. Kàngpè wa ngà lvpat ngà dvgvp. Kàngpè wa ngà lvpat ngà dvgvp. Vpè Gvray á, nà tiq gø wa ngà vlǿmshì rà, ngà dvkøqshì rà lóngdø̀ng gø nà wa íe. Dvgá nø vmshìlv́m rà mv-vl, nà tiq gø wa ngà vlǿmshì rà. Ngà dvkøqshì rà lóngdø̀ng, ngà jòrkù ngà gø nà wa. shø̀nge. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejurì shvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀m vlé rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtaq.